Diyos marhay nabanggi po sino gabos mga tugang. Ngunyan, iyaw na kita sa ikawalong aldaw kan simbang gabi. Kaibahan ka sa tuyang mga personal na intensyon, an misang ini idunudulot bilang. Misa pa sa salamat idunudulot kan mga minasunod. Ke family, Ning and Malu Amparado and family, Norma V. Abranica and family, Mr. and Mrs. Noe del Castillo, Balocon and Medina family. Birthday Thanksgiving offered by Princess Christine. Thanksgiving in honor of El Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia by Balocon and Medina family. Thanksgiving by Cristeta Come. Para sa kapayngaloan kan kalag ni Reverend Father Noel Teodoro Nacario. Asin misa pasasalamat idinudulot ni Marisa Ornido and family. Duwang aldaw na sana ang natatada sa panahon ni Adviento. Sa misang ngunyan, paghurup-hurupan niya to ang pagkamundag kan aki ni Zacarias asin Isabel, si Juan Bautista. Siya ang prekursor,
ang nag-aandam kandalan ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Ngunyan, iyo ani kapito asin pinakahuring o antifona, Madya o Emmanuel, ang Diyos na uya sa to. Ang mamamayo po kan sa tong selebrasyon kaining banal na misa, iyo po si Reverendo Padre Fidel Maberto A. Bagayawa. Matindog po ang kabos sa pagpuon.
Sa ngaran kanama, kanaki, kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos, Asin sa imong espiritu. mapakumbaba niya tong rumdumon, asin akoon nakita mga parakasala. Susuluan na ang ikawalong kandila ni na Mr. Edgar and Dr. Eileen Navarroza. Ang ikawalong kandila, simbolo kan sa tong pag-arang na iwaras sa to ang biyaya ning paglaom, tanganing dai magluya ang sa tong buot sa tahaw nin mga kadifisilan asin kahorasaan na sa tong inaatubang. O Diyos, kaglalang, asin kagtubos ning katawan, binuot mo na ang sa imong verbo, manitaw sa tulak ni Birhen Maria. Kay raking hinanyuga ang samong pamibi, tanganing ang sa imong bugtong na aki na nakikisumaros sa mong pagkatao. Papagkanigoon kaming makisumaro sa iyang pagka-Diyos. Huli man sa naki, Heso Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, nakaiba mo, asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade sa rong Diyos, sa kapanahonan, ka mga panahon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamigbi kita. O Diyos, na sa pagbareta kan anghel, binuot mo na ang sa imong tataramon, manilaman sa pupunan ni Santa Mariang Birhen,
warasan sa mga namimibi sa imo, na kaming tunay na nagtutubod sa iya na ina kan Diyos, huli kan sa iyang mga pamibi sa atubang mo, matabangan, huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias, Uya, isusubol ko ang sakuyang surugoon, ang damon niya, ang dalan sa inotan ko, asin ang kagurangnan sa indung hinahanap, padaling maglaog sa iyang simbahan, asin ang anghel kantipan na sa indung minamuot. Nagdadangadang na, ulay ning kagurangnan, sisay ang makakatagal sa aldaw ning sa iyang pagdatong. Si Isay ang makakatindog kung siya magpahiling. Hulita siya siring sa kalayo na nagpapakarhay asin naglilinig. Papakarhayon niya ang mga aki ni Levi asin lilinigon arog sa bulawan asin plata. Tanganing makapagdulot ning atang sa kagurangnan siring sa maninigo. Ang dulot kang Huda, asin kang Jerusalem, ikakaugma ning kagurangnan. Siring ka mga nakaaging aldaw, siring kasuanoy na panahon, uya isusubol ko sa si Elias na propeta, bago dumatong ang aldaw ning kagurangnan. Aldaw na kakula asin mangirhat, ang puso ning mga magurang bibirikon niya sa mga aki, asin ang puso kang mga aki, bibirikon niya sa mga magurang. Tanganing dai ako magdigdi sa pagdara ng kasakitan sa daga. Tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itaasan ang sa indung payo, asin hidingata ang sa indung kaligtasan haranina. Ipahiling po sako ang sa imong mga dalan, kagurangnan. Itukdo mo sako ang sa imong mga aagihan. Pasunoda ako sa imong katotohan, huli ta ika ang Diyos na sakuyang paratubos. Marhay asin matanos ang kagurangnan. Sa mga parakasala, itinutukdo niya ang dalan. Ang mapagkumbaba, dinadaran niya sa katanosan. Sa dukha, itinutukdo niya ang sa iyang dalan. Ang gabos na dalan ning kagurangnan, pagkamot asin katotoohan, sa mga naguutob kan sa iyang tipan asin kabutan. Mga katuod ning kagurangnan, ang mga natatakot sa iya. Sa inda, ipinapahayag niya ang sa iyang tipan.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Uminabot ki Isabel an panahon asin lalaki an sa iyang inaki. Naisihan kan sa iyang mga kanatad asin kadugo. Ang dakulang balaog na itinao sa iyanin kagurangnan. Asin sa indang ikinaugma. Sa ikawalong aldaw, pinagsirkonsidar an aki. Asin buot nindang ngaranan na Zacarias, arog kan ama. Alagad an ina nagsabi, bakong Zacarias, kundi Juan ang ngaran niya. Juan ang ingangaran sa iya. Sinabihan siya ninda, mayo sa imong mga kadugo ang inaapod sa ngaran na iyan. Dangan sa paagi nin mga pasabot, hinapot an ama kung ano ang buot niyang ngaran. Naghagad siya nin masusuratan, asin nagsurat, Juan ang sa iyang ngaran. Gabos nagnaralas, asin tolos man sana, si Zacarias nakataram. Saka nag-umaw sa Diyos. Ang gabos na kanatad, inabtan nin pagkatakot. Ang bareta nakabalangibog sa bilog, nakabuludan sa huda. Ang gabos na nakadangog, rinimpos ang mga bagay na ini sa saindang puso. An ulay ninda, ano daw ang maaabtan kan aking ini? Bako daw na ang kamot ning kagurangnan, yaon sa iya? Marahay na bareta nin kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa Ebanghelyong binasang, mapara lugod ang satong mga kasalan. Daipo tulos ako matratar kaining Ebanghelyong binasa. Sa kadahilanan na suudma, ang gabos na misa pang Domingo, kaya ang mga binasa, pang Domingo, kaya ang dainabasa, ang Ebanghelyo, para sa subanggi kuta. Kaso Domingo kaya. Kaya tugutan po nindo, natabangan ko kamong maripaso ang bagay na iyan. Kaya lang, aramo nindo mga tugang, ang mangyayari kay ni, duwa ang sermon. Pag naglalawig ang sermon kan padi, nag-iina ang limos kayan.
Pero kaipuhan man kaya, gibuhon ko an sa kong katungdan, sa kadahilanan na may diretso ka mo, na manodan ang leksyon. Ang Ebanghelyo, subuot subanggi, kung nagkataon na ba kong Domingo, iyo po ini. Hali manggiraray kay San Lucas, pero antes kaining binasa tangon yan, ang nakalaag arog po kaining. Si Maria nagsabi, an sa kong kalag nag-uumaw sa kagurangnan, an sa kong puso nag-uugma sa Diyos na sa kong paratubos. Huli ta hiniling niya ang kapakumbabaan nin sa iyang uripon, kaya magpuon ngo niyan, ipagbabantog akong paladan, kan gabos na kapag-arakian. An makakamhan guminibos ako nin dakulang mga bagay, banal an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherak, iwinara sa gabos na panahon. Sa mga natatakot sa iya, ipinahilingan kusog nin sa iyang kamot. Linaglag ang mga mukna sa puso nin mga mapaabaw-abaw. Pinababa sa saindang natutukawan ang mga mapangyari, asin initaas ang mga mapakumbaba. Pinano ning kayamanan ang mga nagugutom, asin ang mga mayaman isinubol sa kadaihan. Inampon si Israel na sa iyang uripon, narumduman ang sa iyang pagkamahiherakon. Siring sa itinaram niya sa satong mga magurang, sa ki Abraham, asin sa iyang mga makuapo, sa panahon na daing kasagkoran. Nagtulong bulan si Maria duman, pagkatapos nagpuli sa iyang harong. Abot duman ang Ebanghelyo. Suudma. Ano ang maguguno tang leksyon? An sa kong kalag nag-uumaw sa pagkamarahayon nin kagurangnan. Ini ang pamamahayag ni Maria kan gawi nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot na ang Magnificat bako sa naining sarong mahamis na awit. Ini sarong pamamahayag nin profesiya kan promesa nin Diyos na may katalingkasan, kaligtasan na makakamtan ang mga maimbod. Minimidbid ni Maria ang puso nin Diyos. Ipinapahayag kaini ang maliliwat na kamugtakan sa tamang panahon na mawawarak ang mga mapaabaw-abaw, iitaas ang mga mapakumbaba, mababasog ang mga nagugutom. Ang mga dukha nagsasarig sa Diyos no na pangataman asin kaligtasan. Ang Diyos, tinabangan sinda, kaidto, hulikan sa iyang kusog. Asin ini sa iyang papadanayon, dangan iitaas sinda. Ang benindisyonan, bako ang mapangyari, bako ang mayayaman, ni ang mapaabaw-abaw, kundi ang mga dukha, asin ang mapakumbaba. Ang pagiging paladan ni Maria, dai masusuhay sa iyang kapakumbabaan. Sa siring nakamugtakan, siya pinaurog kan Diyos. Daing ibang paagi na makamtan ang balaog na Diyos nun, sagkod na dai inaako ang satong kadukhaan sa atubang nin Diyos. Ang Diyos, igwang kinikilingan, may makulog siya sa kamugtakan kan dukha. Kung mauot kan simbahan na arogon si Jesus, kaipuhan manindugan kita sa ladong pinagmamakulgan ni Maria. Ang pag-umaw asin pagpasalamat sa gabos na ginibo nin Diyos, nananambitan ni Maria, huli tayaon sa iya ang kapanoan
kan pagkamarahayon nin Diyos. Nanuparan ni Maria, nayaon siya sa tahaw kan kapanoan nin kaligtasan, nangapit mauutob sa pagdatong asin sa pamamahayag ni Jesus. Daiman inigo na ipagselebrar ta an aking si Jesus, mantang sa tong pinababayaan ang mga nagugutom, ang mga kaakian. Daiman inigo na ipagrukyaw niya to ang Sagrada Pamilya, mantang pinapabayaan niya to ang mga pamilya na mapariwara, huli sa kadukhaan, pag-abuso, asin kalamidad. Daiman inigong ipagpamibita ang Magnificat, na dai niya to atubangon, nin pusog na buot, an inhustisya. Habang mas 75 anyos na kita bilang arkidiocese, ini ang pag-agyat na sa tong pararumon, ang misyon nin kasuriputan. Nadangog na gayod ninda ang tema. Gabos kaayon, gabos may gibuhon. Ang mga kairiba kong gurang dyan sa Basilika, dinagdagan pa ini. Sabi ninda, iyo, gabos kaayon, gabos may gibuhon, pero bawal ang mga hugakon. Ini sa tong paninimbagan, asin paninindogan, ang pakikisumaro, asin ang pagmamakulog. Ang pagmukna nin lugar na ipinaparayo sa peligro, ang mga pinapangatamanan, ang pagpakusog, asin pagpaurog kan mga gawing pangsosyedad o social action, ang pagproteher o pagpangataman kan mga kaakian, kababaehan, migrante, asin obrero, ang pagtulod asin pagpauswag kan sistema para sa proteksyon asin pangataman kan kapalibutan. Ang Magnificat, propesiya na ipinagpapaatid-atid asin ipinagpapasiyasat ni Jesus, na ang kayamanan asin kapangyarihan daing lubos na kahalagahan, huli ta ini daing saysay sa paghiling kan Diyos. Huli ta ang mapakumbabang paghimate kan tataramo nin Diyos, asin ang maimbod na pag-utog kan sa iyang kabutan, iyo ang pinagmumuraway nin Diyos. Nagdadangog pa po kamo? Banga palan ang grupong ini. Digdi ang simbag? Yes. Digdi iyo. Pig-translate lang nindo ano. Takun saen man ang mga dukha, pinagmamakulgan, asin pinapaurog ang Diyos, pinapadakula. Ini ang pangapudan sa pakikisumaro, ini ang pag-agyat sa kasuriputan, ini ang tanda kan pusog na pagtubod, nakakarangang paglaom, asin nakakahimong pagkamuot. O Maria, sa mong ina, asin paratukdo, danay mo kaming antabayan, mantang ika sa mong inaaraw. Amen. Matana ka mo, tapos na ako. Matindog po ang gabos. Inapod ni Zacarias ang aki niyang Juan, buot sabihon, ang Diyos marahayon, nagsasarig sa karahayan kan Diyos. Kaya kita mamibi sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kan simbahan asin gobyerno,
maging tunay na tanda kan pagkamarahayon kan Dios sa saindang danay asin mamumuto na paglingkod sa banwaan kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pangatamanan mi ang sabungaran asin dignidad bilang Kristiyano, asin mabuhay susog sa mga panuga kan bunyag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya, magpanibago kan sa indang pagkamuot, pagkadayupot, asin pagtabang sa lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, maranga kan mga pamibi asin pagkusugbuot kan mga pamilya asin katuod ninda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makalaog na sa harong kan sa tong amang langit nun. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ipag-arang taman, anibata pang kaipuhan, asin kamauotan. Mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan Diyos, ang buhay ni Juan Bautista, magdaralugod sa mo sa urog na kabanalan, panua kami kan sa iyang espiritu, mantang naglilingkod kami sa banwaan mo. Inihinahagad mi, kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa ofertoryo.
Pamibig ka mo mga tugang, tanganing ining sako asin sa indong atang, maako lugod nin Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, paki ako ining mga atang, asin sa saimong bagsik, ribayan mo na maging sakramento nin kaligtasan, mantang natapos na anino nin mga sakripisyo kan mga kamagurangan, digdi dinudulot ang tunay na kordero, si Yesu Kristo sa imong aki, na makangangalas na namundag gikan sa malinigon na birhen, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tong Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, kay Kristo na sa mong kagurangnan. Hinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa daimasabing pagkamuot, ipinahayag ni Juanan sa iyang pag-abot, as initinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang banwaan. Kaya kaibakan mga angheles, arkangheles, tronos, asin dominasyones, kaibanin gabos na langit non na hukbo, nagrorokyaw kami kan imnonin sa imong kamurawayan, daing tapos na nagpapahayag. Kagurangan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, ano kan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, alalanan minadigdi sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Magluhod po ang kabos. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaakini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kong hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kong dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inin paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagurangan ipinapahayag
pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag, sagot na ikaw magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, kang kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinagpakanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibaan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Rex Andrew, si Rolando na sa mong Obispo Emerito, asin ang gabos na klero. Sa mo managinigirumdom, ang mga napanugaan ming ipagpapamibig. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, mga banal na apostoles, mga santos, mga martires, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong aking si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Ipag-arang niya to ang pag-erok, pagdanay, pagtalubo, asin pagbunga sa sato kan paghahade nin Diyos. Layaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa rual na, itaon mo sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami pagdaraha sa sugo, kundi agad
Agawa kami sa gabos na maraot, urog na sa karatan, nin kakulapusan nin isip, katagasan nin buot, asin pagkadaing pakilabot. Namimibi kami kagurangnan, warasan sa aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming matabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulit ka sa imo ang kahagayan, asin ang kapangyarihan, siring man at kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ikana nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are pagilngan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod nin sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siyang mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. kita pinaparumdum kan monisyon, na ang katuninongan dailang ipinanuga, iwinalat sa sato. Kaya lang kaipuhan gunoon ta ini. Ang tanda na naguguno ta siya, duwang bagay ang kaipuhan. Ang maging onesto kita sa satong sadiri, asin maging sincero sa satong pakikipagkapwa. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohang kamo nin katuninongan. Ining pagsala kan hawag na sinugo ni Kristo Panginoon. Mga kasalan ang hinaubay. Agnus Dei, we always peccata. Awi kami ning katuninongan. Uya andalan, katotoohan asin an buhay. An kordero kan Diyos na nagpapara kang kasalan kang kinaban. Paladan, minaako, minasarig, asin nagiging maimbod sa saiyang kabutan. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayam. Pangatamanon lugod kita kan hawak kasin dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Hawak ni Kristo, Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, ang mga misteryo na sa imong inako, danay na magpahiling sa mo kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming nagseselebrar sa maimbod na buot, kan pagrumdom kan sa iyang ina, iligtas kan pagkanilaman kan sa imong aki, siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, los tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria, corpus et animam, ut dinum pilito habitaculum efficiem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw po asin hinanyugon po niyato ang Holy Rosary Minor Seminary. Ang naipaisip po sa ko, tatapuson ta po nguna ang misa, dangan, taigwa pong makarol sa satuya. Yan sabi kaining kataid ko. Ayo po. Pero, nadungog po kayo din sa bago, Duwa ni Banghelyong binasa ta, kaya tugutan po nindong tratarong ko itong para sa ngunyan. May reklamo? Mayo. Halipot lang po ini. The theme is naming the child, claiming our baptismal identity. When the child is born, everyone assumes the name will follow tradition. But Elizabeth insists his name is John. Why? Because God gives the name, and with the name comes a mission. Nagrahay ng inanunsyo pong may mga seminaristang makarol sa to. Aram po nindo, kung day po ako naglaog seminaryo, day ko maintindihan na patipalan ang ngaran ta serves both as our identity and our mission. Pag-adal mi po nin Latin, ang ngaran ko palan, hali sa terminong fides, both sabiyon faith, hinali so es, linaganin el, nagin po siyang adjective. Kaya ang ngaran ko po palan, ang both sabihon faithful. Kaya lang, kay puan palan maging maimbod ako,
Taiyanan sa kong misyon. Takunday ako maging maimbod, bako yan na misyon, konsumisyon. Iyo po. So, importante palan ang sa tungaran. Nagsiserve iya na identity card sa tuyang mission. Naming reveals our identity. Identity reveals mission. And so it is with us. On the day of our baptism, God gave us a name. Not just Maria, Jose, Ana, or Juan, but Christian, beloved, disciple, missionary. Many Catholics forget this identity. We become consumers of sacraments instead of witnesses to Christ. But today's gospel reminds us your baptism is your calling card. Each of us has a mission to bring mercy where there is hurt, truth where there is confusion, hope where there is despair. You have a name. You have a mission. Live it. Tapos na po. Kamo na po ang mapadagos kan isinabi ko. Good evening to all. We are the grade 12 seminarians from the Holy Rosary Minor Seminary, and it is our distinct privilege to stand before you tonight to share the warmth of Christmas through the timeless tradition of caroling. We bring these songs to you tonight with a singular mission, to fill this space and your hearts with happiness and profound joy, creating a beautiful pause amidst any difficulties you may be facing. Let the familiar melodies remind you that even in the toughest times, the Christmas spirit of peace, charity, and love shines brightest. While we sing to lift your spirits, we also sing for a vital cause close to our hearts. This caroling effort is a dedicated fundraising event organized by the grade 12 graduating students and the community of the Holy Rosary Minor Seminary. The funds we raise will directly support our upcoming graduation activities, our class memorial, in support of the seminary, and other essential commencement needs. By listening and giving, you are not just enjoying a song, you are actively investing in the bright futures of these young men. Thank you for opening your hearts to us. May our songs bring you the deepest blessings of the season. We hope you enjoy the performance. Please rise. Matindog na po na kita, tapuson tango na ang misa, dangan tawantan panahon ining mga seminarista na ma-perform para sa to. So pagka bendisyon gusto na maghali, pwede man, pero magwalat ka munin itatao. Mas dakol. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Happy New Year po. Matukaw po ang gabos.
to everyone. Tonight, we come before you not merely to sing, but to share the joy that Christmas brings to every heart. In the birth of Christ, we are reminded that God chose love over distance, light over darkness, and hope over fear. Through these carols, may our voices become a prayer, inviting peace into our homes, faith into our lives, and unity into our community. May this moment remind us that even simplicity, love speaks loudly. From our hearts to yours, may the peace and joy of Christ remain within us as always. A blessed and a meaningful evening to each and everyone. Good evening po.